den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon dia, bon dia. Awe nos ta na djarason 2 di sèptèmber 2020 i den bo di dos programa di awe. Great ku un bia mas bo ta sigui nos akinan for di Dutch Caribbean TV, e kanal di Karibe Hulandes, pa asina nos por bai kompartí e ora aki pa nos por informá otro, entretené otro i asina nos por sali mas mihó informá aki ratu. E dia ta habri i hopi kos ta pasa den 24 ora. Entre otro ku na Boneiru nos haña dos kaso mas aktivo i positivo di Covid 19 i esei a pone tambe ku tur e panorama aki na Boneiru a kambia i ku gezaghebber Edison Rijna a disidí di eskalá atrobe e reglanan di emergensia ku konsekuensha ku pa djabièrnè aki tambe ta bai kibra e bùbel ku tin ku Kòrsou. Nifiká ku tur persona ku ta bin fo'i Kòrsou mester drenta karentena sentral na Boneiru pa dieskuater dia. Pues nos por mira kon kosnan por kambia. Situashon ta sigui desaroyá i manera nos a papia tambe den nos promé programa, ku e covid aki nos no sa kiko ta pasa, por ta djis un minüt aki ratu. Pero pa nos keda den e sistema positivo, e spiritu positivo, mi kier a gradisí tur e reakshonnan positivo ku nos a haña di nos promé programa ayera. Nos ta hasié ku amor, nos ta hasié ku hopi dedikashon pa asina nos por disfrutá tur dia di awe. I ta bes mi ke gradisí mi tim di produkshon, kuminsá ku nos direktor di kámara ku ta Elis Ramirez, tambe nos master control ku ta Jennifer Rosa. Nos tin nos productornan cu ta Eric Alvarez y tambe Jefferson Rosali. Produccion general di awe ta den man di Eagle Eye Media y tambe Eric Alvarez Producciones. Y boso ta pensa mane, ha? Si, si, si. Eric sospechoso. Boso por wak e tey. Anto mi tin cu felicita Eric tambe, un di nos productornan, paso Mensen, mensen, Boneiru su trafico ta bay ta sigur, paso Eric a haña su rijbewijs. Ma bis'é cu lo mi trece ayera, pero bo sa e cos a pasa mi un tiki, pero awe si mi no ta keda sin felicit'é publicamente. Eric, pabien, nos ta hopi orguyoso di bo, anto nos sa cu sigur bo ta contribui na un trafico sigur pa Boneiru. Pues nos ta sigui tambe den nos programa y bo sa nos ta drenta tambe den tiki tiki e dianan pa nos celebra Dia di Boneiru maske si nos por a sigui nos noticiero estelar ayera di Dutch Caribbean TV nos por a tende e rueda di prensa caminda Edison Reina nos gezaghebber a indica cu e celebracion di Dia di Boneiru aki ya caba tabata diferente pero lo bay ta aun mas diferente ainda paso e situacion tabata planifica cu Un grupo di persona lo ta huntu na un na un sitio instituí pa asina por a selebrá e dia aki i sobrá di Boneiru i mundu kompletu lo por a disfrutá riba di e diferente plataformanan sosial i tambe via di nan kanal preferí e transmishon aki ku lo tabata en bibo. Pero mirando en bista ku manera Gezaghebber Reina mes a indiká e vírus di covid 19 Ta na Boneiru el a tuma e desishon pa kanselá e selebrashon en bibo aki tambe, pero esei no ta bay kita i sigur no no ta nifiká ku nos no ta selebrá Dia di Boneiru. Djadumingu awor seis di sèptèmber ta Dia di Boneiru i e lo ta na kas ya kaba pa e públiko en general. Pero tambe pa loke ta nos siudadanonan di honor, ku ta personanan ku nos ta selebrá semper i rekonosé pa nan trabou labor ku nan a hasi pa nos komunidat di Boneiru, lo ta bai ta kompletamente diferente. I esaki a trese na e punto ku pa e selebrashon di binti binti aki di Dia di Boneiru, famia ta importante. Famia lo ta tur kos pa e selebrashon aki. Pasobra promé bo sa, ok, bo no tin famia pero bo ke selebr'é tòg, bo por bai e selebrashon general ku lo tin riba Wilhelminaplein i despues manera ya ta kustumber ku un par di aña kaba e lo a bai na kada un di e barionan pa kada aña. Pero e aña aki esaki lo no ta bai ta e kaso. Pues e ora ei e ta nifiká ku komo famia nos tin ku bai selebrá e Dia di Boneiru aki. I e ta yega na e pregunta, Kiko ta famia? Paso por ta tin hende ta biba anto nan ta bisa pero ami ya leuk kontentu pa selebrá Dia di Boneiru pero ami no tin famia akinan. Enton mi a bai buska kiko ta nifikashon di famia. Kiko famia ta? Bon, mi ripará ku tin dos nifikashon. Un di nan, famia ta nifiká un kas, un situashon kaminda bo tin un mama, un tata i yu òf yunan ku ta forma un unidat. Pero famia ta nifiká tambe desendensia di e mesun liniahe. Awor hopi ta yena nan boka anto bisa, sí, nos ta un rasa, e rasa humano. Por eso nos por konkluí ku nos tur ta famia. Importancia di famia ta, hopi ora nos papia di famia nos ta tene solamente na loke nos ta yama relacionnan di sanger, bo sa, mama, tata, tio, ruman, primu, prima. Pero pa nos por celebra e dia di Boneiru aki, nos mester kita for di e pensamento di cu famia ta relaciona solamente cu sanger, famia directo, mama, tata, oma, opa. Pero famia por ta tambe un bon bisiña. Kon nos ta biba den nos barionan? Kon nos ta biba ku nos koleganan? Por ta tin persona ku ta hasi deporte. Kon nos ta biba, kon nos ta gaat om ku e personanan aki? Ki ta nos relashon ku nan? E ta di solamente bon dia òf nos no ta ni sa mes ken ta nos bisiña? Nos no ni sa nan nòmber, ta hisa nos hisa manja leu kuminda anto sigui. Mi ta kere e kultura di sigur sigur loke tabata Antias pero pa nos ku ta ku ta biba na Boneiru ta di konosé otro, di yama otro na nòmber. Nos ta yega anto nos ta kuminda, nos ta saludá bon dia Eric. Nos no ta bisa djis bon dia pasobra nos konosé otro, nos ta un famia. Maske di sanger nos no ta nos no tin relashon. Pero e relashon ku nos a krea ta bai mas profundo ku djis e sanger. Pues, famia mester ta e e arma, mester ta e instituto di kual nos ta krea nos komunidat. Awor tin un dicho afrikano ku ta bisa mester di un un suidat pa kria un mucha, si mi tradusi rapidamente asina, pero ri e ta yega ken ta forma e suidat ei, ken ta forma den e kaso aki Boneiru, ta e famianan ku ta biba riba dje. Ta nos ku ta habitá akinan ta forma e Boneiru. Anto e kultura, e e norma i balornan ku nos tin komo famia ta hopi importante pa nos para ketu riba nan. Selebrashon di Dia di Boneiru no ta solamente hisa bandera mehinta, reunion solèm di Eilandsraad, anto kaba laga nos hasi algu kultural parti atardi por ta na un sentro di bario. No, e aña aki muy en partikular e ta pone nos bai bek i pensa, analisá kon nos ke bai sigui selebrá Dia di Boneiru. Kon importante nos tin famia. Pasobra nos wak e problemanan ku nos tin awendia den nos komunidat, nos por hiba nan bek na e echo ku kisas Famianan no ta asina fuerte? Awe ta djarason dos di sèptèmber. Ora bo a lanta mehinta, laga i bèl. Ba manda un app pa bo mama, pa bo tata, pa bo ruman, pa un primu. Ora bo a yega trabou mehinta, bo a yega anto bo a saludá i felisitá tur hende un felis dia awe. Ta kosnan ku nos tin ku bai bèk na dje. No djis keda wak na nos, nos problema, ta mi ta sinti, ta mi ta pasa. No, la nos kultura di famia ta ku nos ta preokupá pa e otro. Nos ta wòri si e otro ta bon. Ku kiko mi por yuda bo? Einan nos tin ku bai bèk. Pasobra famia ta tur kos. I no laga nos warda te ora ta lat. Awor mi ta tende hopi ta pensa, nan ta bisa, Segney, bo sa? Bo no sa kiko mi famia hasi mi. Bo no sa kuantu kos mi a soportá na nan man. Atrobe bo ta pone énfasis riba e famia di sanger so. Esei ta un tópiko tambe ku unchi dia na aki, ha? Mami produktor, Eric, Eric ta den studio akinan huntu ku nos. Nos tin un papia riba dje, pasobra pordon tambe ta algu hopi importante ku nos tin ku trata. Pero awe laga nos tene un ratu na famia. Nos tin ku ban balorá e norma i balornan ku nos ke duna famia. I si nos djis hasi esaki, nos ta bai mira ku problemanan ku nos tin awor aki, nan ta bai disparsé. Pasobra na momentu, manera nos ta papia den nos promé programa, nos kuminsá respetá otro, nos kuminsá anto yega bisa un bon dia, ora nos ta bai nos bisa te aweró, ora nos topa nos bisa, Eh, masha dia mi wak bo ta kon kos ta, tur kos ta bon? Ta kosnan ku tiki tiki nos ta mira ta bai pèrdí. I e selebrashon di djadumingu aki, e no ta solamente un djadumingu na kas, ha, por fin mi ta liber, pero laga nos tuma e tempu pa nos pone énfasis riba nos famia. I djis aki ratu nos invitado lo ta señor Frans Booi i nos lo bai papia tambe riba e evolushon di e boneriano. I ora nos hasi e entrevista aki mi ke pa bo sinta ketu asina anto skucha kon Frans ta deskribí e boneriano. Anto mi ta kere ta kos tan importante pa nos para ketu riba dje. Mi a kòmbersá kuné telefónikamente, dus mi sa kaba mas o ménos kiko su idea ta. P'esei mi ta invitá bo pa djis aki rato den nos sekshon di entrevista bo sigui e entrevista aki tambe ku koutela. Mi ke kompartí ku bo. Un video ku ta trata famia. E hóben aki ta bai konta algu di su bida ku a pasa di bèrdat. Anto mi ke pa bo pone atenshon riba dje. Anto ora nos bin bèk nos ta elaborá un ratu riba dje. It was September 30th, 2008, when the doctor came in and he just said that my mom had a cardiac arrest. They told me uh, that I had to make a decision. They said we can do A, we could try to revive her, but we'll probably break every bone in her body and she's feeling all the pain. Or B, you know, we'll just let life take its course and, you know, we'll let her pass in peace. So frantically, I had a minute to decide what I had to decide, either life or, or this. And, um, you know, I was told not to let the decision that I was going to make at that moment haunt me for the rest of my life. So I made the decision to let her go. I remember I just laid at her side and I was just weeping like crazy. I told her everything I was grateful for. I told her, thank you so much for how you raised me. And the sad thing about it is that was the only time I did it. I never did it before. I never told my mom how much I loved her. I never told her, um, I never told her anything until that moment. Um, after that, I remember I kissed her and I said goodbye. I, uh, I went inside the waiting room. Um, I heard all these noises again, but no pitter patter of the feet, no nothing, you know. And I remember I looked it up in him. I was like, "Is it over?" And he said, "Yeah, it's over." To this day, she's always in the back of my mind every time I do my schoolwork, um, everything I do, because she just taught me how to love, how to be kind, how to be real, how to be genuine towards people, um, live every second as if you're your last, and um, always help the poor. Live simply so other people can simply live. Family is everything to me. Abo tambe por bisa esei, famia ta tur tur kos pa mi. Bo sa, ora nos a wak e video aki, bo ta tende e historia di e meneer aki, anto bo ta pensa, Uf, Dios laga nunka esaki no pasa ku mi. I mi ta spera esei tambe ta bo promé pensamentu. Ku na momento ku su mama ta bai fayesé, ta e promé i úniko bia ku el a kont'é kon importante e ta p'e i kon gradisido e ta pa tur loke su mama a nifiká i a hasi p'e. Laga nos no yega te einan, no laga bida hiba nos einan pa nos por realisá i komprondé e importansia di famia. Dikon ta importante pa nos balorá otro? Dikon ta importante pa nos bisa otro kiko bo ta nifiká pa mi? I si bo no tin famia, eri mi ke bisa bo ku bo ta importante, ku bo tin balor, ku tin hende ku ta stima bo, tin hende ku ta preokupá pa bo. I kisas abo ta wak anto bo tin famianan ku bo no ta papia kuné paso nan hasi bo algu ku ainda bo no por laga bai. Kisas el hasi bo asina tantu doló ku bo no sa kon pa lag'é bai. No permití pa bida hiba bo te na e punto ku ta na su último momentunan bo por bis'é algu i ku e persona ei no por bisa bo nada bèk. Desise telefòn awe, tuma e kurashi, si ta un mail bo tin ku manda, si ta un bishita bo tin ku hasi, basta no pasa mas ku dies persona, hm? Pero hasi esei. Hasi loke bo mester hasi pa asina nos por trese e balor ku famia tin bèk den nos komunidat. Pasobra ora nos ta kai, ken ta esun ku ta wanta nos? Famia. Si bo ta hende konosí, bo amigu mas yegá, bo ruman, es laga nos purba pa e nukleo ei semper ta fuerte i pa nan sa ki balor nan tin pa abo den bo bida i kiko nan ta nifiká pa bo. I di otro banda, si nan no bisa bo, puntra nan, Ki mi ta nifiká pa bo? Ki balor mi tin pa bo? I nos ta bai eduká i motivá tur persona. Pa asina nos por kuminsá bisa otro ku nan ta importante. Por ehèmpel, ami ta kuminsá. Elis, Eric, Jennifer, boso ta importante pa mi. Boso sin bosnan awe no por yega serka nos televidente. Dus, laga nos kuminsá balorá otro, bisa otro, nos sali kas ku un smile, kuminá tur hende un felis mainta. Ey, awe ta dushi dia. Laga nos sigui padilanti i laga nos balorá nos famianan. Bo mama, bo tata, bo ruman, bo primu, bo amigu, ban balorá otro, ban stima otro, ban dediká tempu na otro i sigur e djadumingu aki ora nos ta selebrá Dia di Boneiru. Mi ke duna bo un rekomendashon. Tin un seri riba Netflix. Por ta e ta un bon dia pa bo kuminsá djasabra nochi kuné, so ya komo djadumingu nos tin ku selebrá Dia di Boneiru na kas. Bo por bai disfrutá di e seri aki, ku tin sinku episodio, di kada un e ta varia entre dies pa ocho episodio kada uno, dus bo tin sufisiente ora pa bo wak e, pero e ta trata di famia i e famia aki ta pasa den tur kos. Mi ke laga bo wak un trailer, un yapa kòrtik asina, anto not'é pa weekend bo por wak via Netflix. Ban wak, ban chèk ku mi, Famia Greenleaf. We're gonna tear your kingdom down, Lord. Prodigal daughter returns. Oh, Satan, we're gonna tear your You gave her away. That is enough. You've been building. Has God given me a message for the people of God today? You better tell that little side piece to stop texting so damn much. You charmless whore. Mama, do you love me at all? If I thought your Uncle Matt did anything, do you think he'd still be alive? I'd be damned if I'ma let everything I worked all these years for slip through my fingers. This time, brother, you going down. Satan, we're gonna tear your, your kingdom down. Envidia, rabia, religion, amor, pas i pordon. Tur esakinan ta bin dilanti den e seri aki, Famia Greenleaf. Dus check riba Netflix, anto pasa na bo por pasa bo weekend. Pues, promé ku nos bai pa un pausa kòrtiku, lami duna bo nos pronóstiko di tempu pa awe, pa asina bo por sali kas bon prepará pa nada no kue bo di sorpresa. Nos pronóstiko di tempu ku ta bálido pa awe djarason dos te ku mañan djaweps tres di sèptèmber ta bisa ku okashonal tempu ta okashonalmente nublá i algun awaseru posiblemente ku mal tempu. Djarason i tambe djaweps lo por tin posiblemente mal tempu. pa nos akinan i e temperatura máksimo lo ta aproksimadamente di 32 grado Celsius ku un mínimo di temperatura di mas o ménos 26 grado Celsius. E bientu ta ous i ta predominantemente moderá. E olanan nan altura ta aproksimadamente di un meter. Pues tene bo na kuenta ku nos por tin mal tempu. Djis un ratu pasá tambe awaseru a kai un tiki, pues wak pa bo tin bo paraguas semper huntu ku bo pa bo ta bon prepará pa asina nos no mester bira malu. Nos bai un pausa den awe, ora nos ta bèk nos ta bin bèk ku nos invitado den nos sekshon di entrevista pa awe. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Kontu nos, chen sinku? Pone hende pèrdè masha tempu mes. Mes ku ta hende grandi ta paga ku mi karchi. Asina ki si no por, bo ta hende para masha tantu mes den rei. Kuma para no rei larga asina aki? E shon para e dilanti nan ku boshi den lòs. Evitá di kana ku sèn kèsh. Anto ku bo bankomatiko, bo por swipe òf chip. Manera ami ki ta na Fuel Up mi ta bai. Hey, esei tambe tin bèrdat. Ata, mi broer ta yega. Éxito! Ami ta bai Fuel Up. Chip of swipe i djis dal bo smile di MCB. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I den nos sekshon di entrevista pa. I den nos sekshon di entrevista pa awe nos ta bai kombersá ku historiadó, músiko i filósofo pa nos por sigui asina preparando yega selebrashon di Dia di Boneiru. Mi invitado di awe ta señor Frans Boy. Frans un felis mainta. Masha danki, mi ta masha contento y pa mi ta un gran honor di ta den e television boneriano aki. Na great toch? Television boneriano cu un boneriano mijo nos por cuminsa e dia di awe. Nos a combersa riba e topico e historia di Boneiru, desaroyo di Boneiru, pa asina bo sa ta bon, semper nan ta bisa ta bon pa sa di unda bo ta bini pa bo tin un idea di unda bo ke bay. Frans, pa nos por kuminsá, e e historia di e hende e boneriano, kon kon esaki a kuminsá? Bueno, ora bo papia di kuminsamentu, bo ta papia di un punto den tempu. Exacto. Ta berdad? Mescos bo ta papia cu ta yega un momento cu bo tin den e periodo cu nos ta awendia. Exactamente. Nos ta biba den siglo 21, den cua siglo bo por bisa cu e e boneriano a sinti cu e ta boneriano? Ke ta djaki. Ke ta djaki. Bueno, te ora den esey bo tin cu bay naturalmente den generacionnan pasa. Berdad? Te ora aynan nos ta bisa por ehempel, ora cu bo papia di conocemento di historia, esey hopi bia ta bini den kico bo grandinan. Mi ta papiando di bo wela, bisawela, si bo a lanta conoce nan to, no? Y kico bo mama, bo tata of bo tionan a conta bo di nan pasado y di nan mas bieu cu nan, mas leu cu nan bo bay anto. Di nan di nan biba biba riba riba Boneiru. Awor bon, naturalmente mi no por bai den historia trese kosnan di hopi generashon pasá. Eseinan ta bai den tempu indjan, den tempu di spañolnan, alemannan, hulandesnan ku a kuminsá promé biaha ku Boneiru. Pero Mi tin ku bai den e tempu di loke ku mi bisawelanan, por ehèmpel, den den e famia a mantené komo loke ku den famia nos ta konta. Esaki ta nos historia di Boneiru. Boneiru, nos ta boneriano nos ta. Pa kuminsá, e palabra ei, boneriano gusta bisa boneriano nos ta. Anto, ora bo puntra Ken ta e boneriano? Bo ta tende tur dia kantá na radio, kantá na televishon. Bo ta tende e himno. E palabranan di e himno ya ta kaba ta kuminsá bisa bo ta ken ta e boneriano. Pueblo humilde, semper kontentu di un kondukta tur parti gabá. Fuera di e himno bo tin vários kantika ku a wòrdu Kreá dor di artistanan, músikonan ku ta kanta e isla di Boneiru. Boneiru, splendor den Antillas, situado en un sielu tropikal. En fin, den e kanshonnan aki bo ta haña e dushi kende nos ta, no? Kende boneriano ta. Pero si bo bay bisa nos a sak'é for di kanshon òf for di músika, for di himno òf kon ku bo ke bis'é, E ta den e ramo di artistanan. Mira, e artistanan tin e loke nos ta yama e mishon, nan ta yamá pa presentá e imágen ku nos tin di nos mes i tambe proba di Kontrarestá e mal imágennan ku otro tin di nos. Kontrarestá mi riki, bo nan bisa, bo ya no nan ta hende, nan ta hende bobo, nan ta hende, no, bon tur rato Pablo, bo bo bisa koe, kon bo por sa ku nan ta hende bobo? Anteori bo ta haña historia ta bin aden. Anteori bo ta haña barionan ta bin aden. Di bonerianonan di kua bario? Nos tin riba nos bandera e ora ei. Nos bandera, nos escudo, nos tin, prome cos, nos tin riba e bandera y escudo ei ta un cos cu nos ta yama strea. Strea na cielo. No tin tanto strea riba cielo, pero e parti mas principal ta esun cu ta representa e original barionan di nos pueblo, no? Si, den noord bo ta cuminsa cu Rincon, no? Den zuid bo ta cuminsa cu Tera Cora. No, asina bo ta bai Antriol, Noord Saliña, Nikiboko i Playa. No berdad? Anto e seisnan ei, si bo ke duna un splikashon di e boneriano di awendia, bo tin ku bisa e famianan di kada un di e barionan ei. I si bo papia di kada un di e barionan ei, bo ta kuminsá na bisa, bon bisa tokante di e músika. Den Tera Kòrá bo ta haña Teos Carton. Ok. No? Oh, mi mester bisa un di di Kòrsou? Bijvoorbeeld Ced Ride un hopi famoso. Mi sa, pero mi ta obe esun ku traha huntu ku Teos Carton traha piesanan di Boneiru. No? Bisa mi nomber dje, no? No, esei si mi sa. No? No. Bueno. Frans bisa mi. Si, desei mi desei mi ta yama di mi. Ah, ok. No, laga nos sigui papia, nomber ta bini despues, no worry. Teos Carton, gran músiko. Te awe bo bai misa, Kins Carton, Franklin Carton, toca orgel, no? Mi ta bisa bo, no, cu den e bario ey bo ta tin famianan Serraus, no? Edison Serraus, tur nan hendenan cu tabata traha piesanan y tambe tabata trece musica dilanti y un bario, e bario mas zuid di Boneiru, pero e tin su output. Fuera di musica. E ta hendenan ku ta basá riba e dignidat propio, no? Kaminda nan ta produsí nan propio kuminda. Kaminda nan, por ehèmpel, laga bisa den Tera Kòrá, Janchi Yanger, difuntu Janchi Yanger, bon amigu di mi, ku ta tin kria di bestia, ku tabata promové kon bo ta traha kòmpòst, no? Pa bo produsí. Pero esei bo ta haña den tur e otro barionan tambe? Den tur otro barionan bo ta haña nan. Dus e ta algu ku ta identifiká e boneriano. Si, si bo bula bai Norsaliña, por ehèmpel. Yega Norsaliña bo ta haña tokadónan tambe, no? Tokadó di mandolin, tokadó di sinfonia, shon Bubu Stilman, Papachi Sasbach nan kinan, no? Tur ta gran músiko. Nos tin, anto sin dubida ku ora nos tin Rincon, nos tin Playa, nos tin Antriol, tur nan tur mi por menshoná den e ramo di arte. No? Ami ta un artista. Mi ta escritor, mi ta poeta, mi ta declamador, mi ta contador historia, mi ta loke nos ta bisa escultor tambe, manera Frater Beeld cu tin bani misa ta di Frans Boy. Mi no tin mester di caba mi mes. No, pero di berdad je por wòrdu bisa. Si, pero esei e parti playa. Si, pero ora nos cue E boneriano, no? Bo ta Frans ta bisando mas bunita ku e ta hendenan outéntiko, nan ta nan ta hendenan ku ta gusta ku e kos hasi, no? Produsí propio. Awor nos ta yega e desaroyo ku nos tin pa kana yega kasi dies aña despues di dies dies dies. Kaminda nos ta mira ku e barionan outéntiko òf original aki a wòrdu añadí ku otro hendenan, por ehèmpel, di Kòrsou, Rubiano i otro personanan di otro parti di mundu, esaki a hasi influensha riba ken e boneriano ta, e desaroyo di e boneriano di loke Frans ta bisa di bisawela bin te ku awe aña binti binti? Sí, sí. Bon, laga nos bisa esaki, hopi di nos famianan boneriano, den un of otro, si nan konta nan storia, nan tabata na Aruba, nan tabata na Kòrsou, nan a kasa ku yu rubiano, ku yu kòrsouleño, nan ta mes tantu Kòrsou, pasobra nos ta yama nos mes antiano. Sí, eksakto. Pero e boneriano naturalmente bo ta haña bula riba kai abou na Aruba, Club Boneriano, na Kòrsou, Club Boneriano. Tal bes sí. E boneriano ta pronunsiá. Pone nan stèmpel ei nan. Ku su identidat. No bo ta bai un simadan na Aruba òf bo ta bai un seú na Kòrsou, pero E seu di Kòrsou no ta sima dai Boneiru. Boneiru ta mustra su identidat. Asina bo ta bo ta kanta un dande na Aruba pero dande. Ta mesun kos, si. Pero e momento ku bo bai Boneiru nan bo tende un piesa toká ku ta un barí. Na Kòrsou nan ta bisa tambú. Pero barí No? Ta típico boneriano. Ta, en ta manera un tumba, en ta manera un tambú, e ta Pero awo diferente. e ta e sla ta diferente E paso. sla ta diferente. Ah, Anto ok. esei ta esun di mas bieu ku ta tin pasobra nan ta yam'é tambor koreano, di koro. No? Tempu ku spañolnan a a establesé nan mes akinan, establesé otro No bisa otro continentenan tambe ke continente africano, continente europeo, en fin, ora ku nan a bin akinan ta na koro nan a kuminsá. Enton ora bo haña tambor koreano bo mester hende kosteñonan bo por bisa ta africano pasobra tambor koreano na Venezuela ta hende di koló. No? E tambor koreano ta e mesun barí di Boneiru. Si bo no ta tende kantá spañó òf kantá papiamentu, bon sa ku ta di kor òf ta boneriano di Rincon. Asina. Pero ora ora nos kue e e desaroyo, nos nos por mira ku e boneriano a keda ku su identidat maske a bin e desaroyonan ku nos ta Boneiru a mira keda rònt di nos? kompletamente Ku hopi laga nos bisa, bo por bisa su pasonan den historia, gran bonerianonan na Aruba, gran bonerianonan na Kòrsou, no, ta di Boneiru. Por ehèmpel, si mi bisa di Kòrsou, por ehèmpel, no, na Kòrsou bo un hende manera Miguel Pourier, ta di Rincon. Ta bèrdat? Si mi, si mi menshoná hopi politikonan importantísimo ku tabata tin na den nos Antillas, no? Kuminsá ku e promé gubernur Hulanda a nombra antiano ta Colas Debrot. Colas Debrot ta eskritor, e ta hurista, e ta dòkter, médiko. I di Rincon e ta. Nan ta yam'é Chubatis la bai. Ke men di tur ta boneriano. Anto bonerianonan ta trahadó di barku. Nan ta nabegadó. Ta p'esei ora ku bo papia di un boneriano bo si watch out pasobra e boneriano ta papia bo ingles. Ta kon bin e boneriano papia ingles? Pakiko? Pasobra el nabegano. El a bai British nan aki, bai Isla El a Riba nan konosé aki. mundu. Mayoria di hende di Isla Riba ku mester a bin Antillas ki mes, nos islanan abou aki, no, ta via barkonan boneriano na bin Na aki. yega. No, Ja. hopi ingles na Boneiru nos konosé famia Machu, Johnny nan aki, en fin, bo por menshoná Tani nan aki, tur hendenan di, hende di koló pero di di Isla Riba. Sí. Papiando ingles. Ja. Bo tin di koló blanco tambe, manera tata di Arthur Sealy, no? Libo Sealy tambe di koló blanco, pero su mama ta di Rincon. Un gran homber manera Arthur Sealy, ke be di boneriano puro, no? Puro, puro. Eri, nos por conclui, Eh, Arthur Frans. Sealy a muchi playa, no? Sí, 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 sí. No, mi ta acorda cu ta pa abao of pa riba? No, playa pa riba. Playa pa riba, ok. No, no, despues playa pa abao. Awe sí. Playa pa abao, Arthur. Sí, sí. Dus nos por conclui cu e Boneriano a mantene su identidad maske tur e desaroyo aki a pasa E rond di dje? identidad boneriano aki ta asina tremendo, fuerte, e ta internacional, e ta timeless, pasobra e identidad boneriano den mi persona mas haci binti aña largo estudio di tanto filosofia como misticismo, como creencia, storianan di creencia, storianan di cientifico, no, cu a nace aki na Boneiru, den bonerianonan, cu dia cu mi ta bay saca mi buki, no, bo ta haña tur e pasonan cu bo por bay mira ta con bin tenda nunca y nunca mundo lo caba. Ainda lo tin boneriano. Tempu ku a lanta mucha, boneriano ta tin varios hende ku a bira seur. Ami mes tin dos tanta ku a bira seur. Keda den parti religioso, ta bèrdat? Bon, mi ta mi ta sinta mira, bon, bo sa si bo ta un hende di religion, ni maske kuantu tempu pasa, bo ta keda e hende ei. No? Cuanto misa tin na Bonaire? Da misa católico si na Bonaire. Bonaire tin masha hopi misa. Ke me hendenan di Bonaire ta hopi inspirá, no? Pa Parte religioso, spiritualidad. Pa alabá, pa alabansa, pa nos ta bisa pa resa. Ke me e boneriano ta un ser, no? Sigur sigur un ser místico, no? Hopi profundo den su creencia y tambe den su ideal. Kiko ta e ideal di e boneriano? Manera den e kantika ta bisa, no? E boneriano ta un hende honesto. Alright. Sí. Mi ta kere no tin mas mihó manera pa nos kaba entrevista Chávez Mainta Frans. Ku e boneriano ta un hende honesto, e boneriano su kultura i su identidat lo dura pa semper. Bon kondukta di rèspèt mutuo, pasobra kon mi por hasi respetá otro si mi no ta respetá mi mes? Exactamente. Anto Frans, nos a bisa na inicio, Frans ta un musico tambe. Anto ora ei mi ke pa nos por culmina e entrevista djawe mainta cu algo di e arte di musica di Frans aki cu un sinfonia di boca. Pa nos por sali for di e seccion di entrevista aki. Televidente mi ta laga awa kinan cu Frans Boy. Masha danki Frans un bia mas y nos ta keda pendiente pa otro invitacion. Boom! Pasobra esaki ta e normal nobo. Frans! Mi ta laga un rato ku bo sinfonia di boka delektá nos un tiki asina ku bo Bueno, músika. e sinfonia di boka aki mi a siña toka serka un boneriano di Playa Pabou. E su nòmber ta Parunchi Soliano. Parunchi Soliano. El a biba mas ku shen aña. Wow. E Parunchi tabata te na último na Kai Sosiego, mi ta bai bishit'é ku toka Toka p'e. sinfonia. Enton aki Bueno, mi ta Frans bai a toka delektá nos. himno boneriano. Ok. I esei. Tin mihó manera pa nos. Sí, ok. Masha, masha danki. Danki tambe. Masha danki Frans. Masha danki. Televidente nos a bai pa un pausa ora nos ta bek nos ta continua cu awe. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. JC Herrera NV. e distribuidó di e mihor produktonan di bebe na Boneiru, ta ofresé bo un variedat amplio di produktonan manera e awa di koko sabor original Vita Coco, e awa di soda Royal Club den diferente sabor, e refreskante malta Vita Malt i e bibida Monster kargá ku hopi energia i tambe awa mineral di mas dushi na mundu, Pana, i e liña kompleto di San Pellegrino. Bisa ku e avion ki tin mag di bai laira, ni maske shen piloto bin mas ku bul'é, e no por bai ku e laira. Na chikitu nunka mi a pensa ku mi lo ègt bira pilot. Tur ora mi mira un avion pasa den laira, mi ta wak ariba. Nan ta puntra bo, no tuma mi na malu, kuantu aña bo tin? Un pasero ta yega den avion, e ta puntra mi, Unda e pilot ta? Bo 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 tin un responsabilidat hopi grandi pa ku e pasaheronan. Tur estudio ku ta partikular òf no ta kumpli ku un kualifikasi doshé ku Hulanda ta rekonosé no ta bini na remarke pa finansiamentu di estudio. Tende, e kos ku nan ta hasi ta peligroso. Dus si bo mira pa di fout ku ta wòrdu hasi si bo ta konta bo mes. Fout trai fout garafal el a stapel nan op mi den. Retraso, senti ora no por keda afó. Bon, dus e dos kosnan huntu a pone ku e avion. Si e meneer lo bira bai bèk, e meneer lo tabata na bida awor aki. E momente kosnan a kambia, si nos ta kuminsá wak weight and balance. Duna trot, prome ku bo sa bo lanta, speed ta bai, ko kuminsá pita, altura ta bai laga bo. Wow, un dia ami lo ta esun ku ta mandehando e avion. Ora bo ta baha bo ta mira laman ku seru einan, e ta erg challenging tambe. Pa bo pusha nanishi bou, despues bo ta lan hisa e nanishi bek pa bo baha mesora. So bo tin ku zorg pa bo para, so si bo no para na ora, bo ta drenta laman. E efekto di Covid 19 ta ku tur kos ta totalmente plat den e mundu di aviashon. E problema ta ku ora un avion crash for un grandi a muri kuater shina na gun dia. Mas mas malu ta corona ku aviashon ku avionnan. Pues nos a sostene nos entrevista cu nos invitado di awe, señor Frans Boy, historiador, musico y filosofo. Y manera nos a termina nos entrevista bisando e boneriano e hende di respeto mutuo. Mi sa sigur cu nos por sigui um, Sigui ku esaki pa asina esaki bira aun mas fuerte, no solamente den bonerianonan outéntiko, pero tambe riba tur ku a hasi Boneiru su kas. Mi ke rekordá bo ku bo por sigui nos riba nos medianan sosial, por ehèmpel riba Facebook nos ta riba página di Dutch Caribbean TV, tambe riba Instagram. nos página di Awe Bonaire i tambe Dutch Caribbean TV. No lubidá, si bo ke kompartí algu ku nos, bo por manda nos un email via di nos koreo elektróniko awebonaire at gmail dot com. Nos programa tur mehinta ocho or pa nuebe or i ku ripitishon tres or dje tardi via bo kanal e kanal di Karibe Hulandes Dutch Caribbean TV. Pues esei ta mi ke pa bo rekordá pa bo sigui nos, nos ta bai tin diferente video, nos ta bai tin potret, nos ta bai kompartí preguntanan tambe pa nos por keda den komunikashon ku otro. Pues follow, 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 follow Awe Bonaire pa asina bo por keda bon informá. Manera nos a bisa na inisio, den bintikuater ora hopi kos ta kambia. I ayera atardi gezaghebber a hasi un rueda di prensa pa duna e situashon aktual di Boneiru, entre kua nos sa ku tin dos kaso nobo di covid i dos kaso aktivo, di kual te ku awor aki ta hasi kuater kaso aktivo na Boneiru. I pa ku esaki tambe hopi medidanan ku a bin dje seka i nos a eskalá bèk pa asina por purba mantené e vírus aki bou di kontrol. Banda di dje tambe nos ta tin bishita di nos Sekretario di Estado, señor Raymond Knops, ku a hasi un bishita na Boneiru di dos dia, ku a bishitá tambe nos gezaghebber, señor Edison Rijna, diferente instansianan, tantu bishita di kortesia, pero tambe pa bishita di trabou. Señor Knops mes ta duna un en breve kon e bishita aki di dos dia a bai. Pa awe promé di sèptèmber 2020 nos tin kuater kaso aktivo, nos tin nuebe kaso positivo, di kual sinku a rekuperá. Te ku awe nos a tèst un total di 654 persona i tin 29 persona den karantèna i te e momentunan aki sero persona a fayesé di covid na Boneiru. Manera mi a bisa kaba, na Boneiru awe nos tin kuater kaso aktivo i aki ta trata di tur tur ta boneriano, tur ta residente habitantenan di Boneiru. Te ainda tin investigashon andando riba e fuente di e kuater infekshonnan aki, e personanan aki i manera mi a menshoná den kasonan promé kaba den un di e kasonan ki nos a konstatá ku tin un liña ku Kòrsou ku un persona ku tabata ta henando ku a bin Boneiru ku tin e vírus i tambe tin covid 19. Resien a tèst e dos personanan ku a bini èkstra awe. Un di nan a test den karantena na kas. E otro ta un persona ku Departamento di Salubridat Públiko a test durante di e drive-thru ku nos a tin resien. A base di e kasonan, des dos kasonan mas èkstra djawe, nos a konstatá ku e vírus di korona ta na Boneiru i aktivo. Nos gezaghebber di Boneiru Edison Rijna ku a amplia riba e situashon di aktual di Boneiru pa loke ta kasonan aktivo di Boneiru. Manera nos a tende, kuater kaso aktivo, dos a bin ayera aserka i ta hasi un total di kuater kaso aktivo. I nos por konkluí ora ku e vírus ta na Boneiru i pa esaki a bai eskalá e medidanan di emergensia pa asina por yuda kontrolá ku e vírus na Boneiru no ta sigui plama i en konekshon ku esaki e ora a disidí di bin ku e medida ku pa djabièrnè awor ta bai kibra e bòbel ku Kòrsou, loke ta nifiká no ku buelonan pa Kòrsou òf di Kòrsou ta para, pero personanan ku ta bini for di Kòrsou mester bai karantena sentral. Ban skucha señor Edison Reina. Na promé mi ke menshoná ku desde djabièrnè kuater di sèptèmber binidero nos ta suspendé e airbubbel ku pais Kòrsou. Tur persona ku bini for di Kòrsou mester bai djeskuater dia den karantena. Naturalmente habitantenan di Boneiru por sigui bini, pero esakinan tambe tin bai djeskuater dia den karantena. Bishitantenan por sigui bini di Kòrsou, pero nan tin ku pidi un pèrmit, nan tin haña un ontheffing wanneer esei ta konosí di parti di gezaghebber, i tambe nan tin ku bai den karantena pa dos siman. Esun kos tur hende ku bini Boneiru mester yena e deklarashon di salú i si Tin keho relatá ku Covid 19. Na inisio di vuelonan nan no ta aseptá ningun persona riba e vuelonan ei, tantu bayendo Boneiru òf di Boneiru bayendo Kòrsou. Pues esei nos tin ku tene bon kuenta kuné. E di dos ta ku pasaheronan prosedente for di Europa djaluna, for di djaluna dieskuater di sèptèmber, tur persona ta bai den karantène pa dieskuater dia si e personanan aki no tin un prueba ku nan a tèst negativo i e te e prueba aki mester a wòrdu hasi, e tèst aki mester a wòrdu hasi máksimo 72 ora promé ku nan biaha. Pues si no tin un negativo tèst ku a wòrdu hasi den tres dia promé ku nan biaha, Sentrale karantène tur hende ta bai pa 14 dia. Esei ta bishitante. E pantriantenan naturalmente nan por hasi esei na kas. Esei ta e dos mas importantenan. Naturalmente na Boneiru, manera nos sa na Boneiru despues di a konstatá e dos kaso aktivonan aki mi ta ripará i nos a konstatá ku hopi hende ainda no ta tuma e menasa di vírus korona na serio. Pues den e rueda di prensa aki Edison Reynas, gezaghebber di Boneiru, ta sigui amplia riba e echo ku e vírus ta na Boneiru i nan ta ripará ku hopi ta esnan na Boneiru ku no ta tuma e vírus aki na serio, pues e ora nos tin ku eskalá e medidanan pa asina nos por tene e vírus aki bou di kontrol. Ta prohibí por lo pronto pa tur aktividat ku kanto, baile i músika. Tur aktividat públiko no tin mag di tin mas ku sinkuenta persona. Pa fiestanan privá ta no ta pèrmití mas ku bintisinku persona. Esaki tambe ta konta na snèk, bar, kafetaria, restorant, trùk di pan i na playanan. Mes manera bo bisa, einan no ta pèrmití mas ku bintisinku persona huntu den un grupo. Den e kuadro aki mi por menshoná por ehèmpel ku e aktividatnan ku nos komo gobièrnu lo tabata tin en kuanto di dia di Boneiru pa djadumingu awor tur ta wòrdu kanselá. Nos tin solamente e reunion solèm di Konseho Insular meinta i despues ami mes persona i diputado Den Heyer lo dirigí nos speechnan via di televishon na komunidat di Boneiru. Esei ta pa mustra ku E asuntu ki nos a tuma e hopi na serio, e virus ta na Boneiru i ta momento ku nos tin ku tene kuenta hopi hopi tene hopi na serio. Pa loke ta trata deporte, aktividatnan di deporte por sigui, pero sin públiko. Ekiponan ku ke hasi nan ehersisio, ku ke train por hasi esei sin públiko. I semper en cuando tambe teniendo cuenta cu e distancia, si no ta necesariamente riba veld, mester tene cuenta cu e distancia di un metro y mei di cada persona. Gymnan por keda abri, funcionando 50% di nan capacidad y naturalmente haciendo ehercicio na e distancia social di un metro y mei for di otro. Horeca tin cu aplica e protocol ya konosí pa nan di Covid 19 i einanan por ehèmpel nan tin ku apliká ku ta kuminsá registrá tur bishitantenan nan nòmber i number di telefòn i pa asina por trace back si tin kalke kos ke e bishitanan aki na unda nan ta i nos por si ta nesesario haña sa na unda eventualmente un brote por a kuminsá. Diskoteka i klupnan nokturno ta keda será te no otro aviso. Pa supermerkado, tur kliente ta obligá pa usa un garoshi òf makutu. Ta permití solamente dos persona pa garoshi i mantené e distansha ya konosí pa tur hende. Na trabou, naturalmente nos tin ku wak e kasonan aki pa kada un kaso riba nan mes. Nos lo ke pidi urgi tur hende pa tene e distansha di un metro i mei te snel leu ku por. I si esaki no ta posibel, por fabor usa protekshon manera kapa di boka o otro atributonan pa evitá ku tin kontakto hopi serka di otro si no ta nesesario pa tin e espasio ei. Nos ta pidi tambe pa evitá reunionnan físiko i si ora no ta posibel pa mantené e distansha soshal di un metro i mei. Espasionan di trabou òf di reunion òf kaminda tin hende lo ta preferibel pa Laga airu fresku pasa na e kaminda ta traha de bes en kuando, asina pa ventilá e e sitionan ei, evitando ku virus òf kalke kos por keda kologá òf ku hendenan por hasi e transmishon muchu mas fásil. Mesun kos ta konta pa tur trahadónan pa mantené na reglanan di higiena, tantu na kas, na trabou i. I tambe pa nan klientenan. Mi por menshoná tambe ku skolnan ta keda abrí te un otro un otro informashon. I naturalmente e medidanan aki ta protehá nos komunidat i salubridat general. Kuida nos mes, kuida nos próhimo i ban sòru pa nos por bringa kontra coronavirus na Boneiru. Pues, manera nos gezaghebber Edison Rijna trese dilanti e medidanan pa seguridat di emergensia a wòrdu eskalá pa asina nos por mantené e situashon tiki manera e ta, en todo kaso purba kontrolá e vírus aki di covid 19. Pues pa resumí rápidamente asina ki skolnan ta keda habrí, pues tur mucha ta bai skol normal tur dia, maestronan ta ei trempan pa asina edukashon por sigui su rumbo normal. Te na e momento ku e situashon keda manera e ta i si bin kambio, gezaghebber lo trese esaki komo esun responsabel pa órden públiko. Aktividatnan públiko no tin mag tin mas ku 25 persona, tur loke tin músika no tin mag di ta habrí. Un pregunta so mi n komprondé masha bon, na inisio gezaghebber a bisa ku kafetaria mester será pero hóreka mester tene Kuenta ku distansia sosial ku máksimo di 25 persona. Mi no sa si tin un diferensha na Boneiru entre hóreka ku kafetaria òf si un hende sa, informá mi via di nos página di Instagram Awe Bonaire pa asina mi tambe por eduká mi mes un tiki mas mihó. Gymnan tambe ta keda abrí pero nan ta keda usá pa 50% di nan kapasidat. Ku e eskalashon di e medidanan di emergensia ta nifiká ku selebrashon di Boneiru tambe ta wòrdu adaptá, pasobra manera nos tur sa lo tabata tin baile, lo tabata tin músika i dor ku esakinan tur a keda kanselá e selebrashon di Dia di Boneiru tambe lo ta diferente. Kaminda lo bai tin e reunion solèm di Eilandsraad, pero mas ku esei No ta bai tin nada, gezaghebber i tambe diputado enkargá ku kultura, señora Nielen Heyer, lo bai dirigí nan mes den un diskurso na pueblo di Boneiru i esei lo ta e selebrashon ofisial en todo kaso di Dia di Boneiru. Esei no ta kita ku nos personal na kas, den nos famia, huntu ku otro, den un máksimo di 25 persona, por selebrá nos dia nashonal, Dia di Boneiru. Den supermerkado tambe kòrda ta obligatorio pa nos kue un garoshi i no tin mag di tin mas ku dos persona pa garoshi. Pues ainda e muchanan por bai supermerkado, no ta manera na inisio na mart ku muchanan no ta tin mag di bai supermerkado, pero tin dos persona máksimo pa garoshi. Entonces si bo bai ku tres hende bo tin ku kue dos garoshi. Asina nos por sigui konta bai. dilanti. Laga nos tur ban tere nos mes na higiena personal, paso nos tur tin e responsabilidad tambe pa combati e virus aki, ah, laga nos usa nos hand sanitizer nan pa asina nos por mata tur virus di covid. Si bo mester bay un lugar cu bo tin contacto djacerca cu persona cu a usa bo tapa boca. Si bo no tin ku sali kas, preferibelmente keda den kas si bo sinti sintomanan relashoná ku e vírus di covid 19, akudí bo mes na bo dòkter, bèl pa asina nos por kontrolá. Si no mester, keda kas mensen, ta nos tur pa nos ban kombatí e vírus aki. Mañan ku Dios ke, nos invitado ta Jeanu Truman I nos tópiko ta hopi interesante. Dus mi ke invitá bo pa mañan ocho ora atrobe via di Dutch Caribbean TV, e kanal di Karibe Hulandes bo sigui bo programa Awe. Un danki di kurason, mi apresio ta bai na nos team di produkshon, Elis Ramirez, Jennifer Rosa, Felida Rosa, Eric Alvarez i tambe Jefferson Rosalia pa asina awe por yega te kaminda bo ta. Kòrda semper, e tempu ku bo tin ta pa awe. Te mañan ku Dios ke.